VP Touré deny me from completing my education. A ye ko Vice President Doctor Isatou Touray, wo le faŋo balanta nte ma faŋ, walla wo le ye a tinna nte maŋ n na karambuŋ kumfaa noo. Jumaa le ɲiŋ fo, aniŋ Vice President balanta a ma ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la Gambia for All, walla GFA, partiyo meŋ ye a loŋ ko a be Gambia jaŋ. I be President Barrow kumandi kaŋ ko a si a wuli a ye a tewo siti, a ye ɲaatonkayaa palaasoo taa ɲiŋ keloo la kuwo la meŋ mu COVID-19 ti. Jumaa le diyaamuta partiyo tooyaa la, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la Brikama Area Council, i ko itelu te juloo joo noo la, naweki la juloo meŋ be i la, street lightoolu meŋ ye a loŋ ko, wo juloo meŋ i la counciloo muta, Brikama Area Council ko i te a joo noo la. Muŋ julu le mu ɲiŋ ti, aniŋ a ye i muta ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la Gambia Action Party, jamaa ye a loŋ GAP, i fanaŋ be kumandiroo ke kaŋ National Assembly la. I ko i si katakuwo bee ke, First Lady la office meŋ ye a loŋ ko Office of the First Lady, i ko i si a buruka ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ ne mu i la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la Mai Ahmad Fatty, meŋ ye a loŋ ko GMC la partiyo ɲaatonkoo le mu ate fanaŋ ti. A ye kumandiroo ke mansakundaa la, a ko meŋ bi taa fo miliyoŋ 22, meŋ ye a loŋ ko mansakundaa la kodoo le mu, a be APRC bulu saayiŋ teŋ. A ko i si katakuwo bee ke ye a recover walla ye a taa i bulu, niŋ wo nte a be simfaa taa la. Muŋ kodi le mu ɲiŋ ti, aniŋ APRC ye wo soto ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la civil society organisation, walla faya kafoolu meŋ ye a loŋ ko i be looriŋ bankoo kaŋ jaŋ. I fanaŋ ye petitionoo safee, i ye bankoo la député buŋ safee mu National Assembly ti. I ko i si act walla i si simfaa taa saayiŋ meŋ tariyaata ɲiŋ kuuraŋ kesoo la kuwo la. I ye muŋ ne fo i la leetaroo kono, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la government spokesperson, mansakundaa la diyaamulaa, meŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu mansakundaa tooyaa la. A ye kumakaŋo doolu seneyandi, rumoo walla kuma nkoleko kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be fo kaŋ santoo to. Ka a fo faŋ, mansakundaa lafita bordal soroŋ na le walla Gambia kono jaŋ, ka basenkoolu niŋ kombonkoolu kuntu ɲoo la puru moo bee sabatiyaa. I ko rumoo meŋ be fo kaŋ, i ko kuu le meŋ ye a loŋ ko mansakundaa seneyandiroo ke a la, i ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la Gambia fondinkewo doo meŋ ye a loŋ ko business laa le mu a ti. Ate fanaŋ mu senelaa ti, anduŋ a ka animal rearing, a ka daafeŋolu fanaŋ balundi le. A ye kumandiroo ke Gambia diŋolu la, ko i si wuli i ye tewo siti, kaatu mansakundaa dammaa nte ɲiŋ bee ke noo la. King FM taata a la kunkoo to, i niŋ a ye kacaa soto, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la UDP la patiyo ɲaatonkoo, Lawyer Ousainou Darboe, a ye tenturoo ke Gambia diŋolu la, bari a naata moo fula tomboŋ meŋ ye a loŋ ko a ye wolu too fo jee le, meŋ mu Pa Samba Jaw ti. Ali hakkoo daani doroŋ, kuraŋo le taata nuŋ, bari a fele muruta naŋ puru ka naa ka kibaaroolu continuer, comme m be a fo kaŋ nuŋ ɲaameŋ kibaari kuŋo to. Lawyer Darboe meŋ ye a loŋ ko ate le mu patiyo ɲaatonkoo ti, United Democratic Party. A ye Gambia diŋolu tentu, a ye i jayi baake, moo meŋ ye a loŋ ko wolu le la waatoo bee wula, i ye message send a ye walla i ye duwaa taa a ye, tumoo meŋ na a be a la wuluuriŋo juuroo kaŋ, sanji 72, i ko Lawyer Darboe saayiŋ a ye wo le soto. Bari moo fula bi jee meŋ ye a loŋ ko a naata wolu tomboŋ moolu kono, a naata wolu tentu, a ye i jayi baake. Muŋ ne mu Darboe la daliiloo ti a ye wolu tomboŋ, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12, Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jara. A fo ali ye ɲaameŋ kibaari kuŋo to, m be kibaaroolu daamuta la meŋ na, wo le mu ko GFA, Gambia for All, patiyo meŋ ye a loŋ ko Bakary Bunja Darboe, wo le ye a ɲaatonkayaa. I be kumandiroo ke kaŋ President Adama Barrow la, i ko a si katakuwo bee ke leadership road, meŋ mu ɲaatonkayaa mandaragoo walla ɲaatonkayaa siloo, a si wuli a ye tewo siti baake puru a ye tambi Gambia diŋolu ɲaato, meŋ mu ɲiŋ kuraŋo la keloo ti, walla ɲiŋ kuraŋo la keloo la kuwo la, meŋ mu coronavirus ti, ka a fo a ye ko coronavirus pandemic, meŋ ye a loŋ ko a ye duniyaa korindi saayiŋ teŋ, a fintita kibaaroolu to. Patiyo meŋ ye a loŋ ko i ye kibaaroo safee, meŋ ye a loŋ ko i ye a janjandi kibaari bundaalu to. A ko Gambians watching the unfolding national drama and all the looming catastrophe. A ko Gambianoolu meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i ɲaa be kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ saayiŋ teŋ. Aniŋ masiiboo meŋ ye a tara wo le ye a ɲaatiliŋ Gambia la, niŋ i naata ɲiŋ kuraŋo la keloo la. A ko ɲiŋ bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, Gambianoolu moo te a fo la itelu maŋ tara kuwo kalama, anduŋ jikilatewo aniŋ confusiono, a ye meŋ dundi jaŋ, ɲaatonkayaa la karoo la, aniŋ moolu la karoo la meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ tara looriŋ ka tewo siti ɲiŋ kuraŋo la keloo la. A ko a jarita miiroo la, patiyo ye a fo. A ko in this time, ɲiŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko national crisis m be wo le kono. A ko de, meŋ kummaayaata saayiŋ teŋ wo le mu ko de, mansakundaa, president la karoo la baŋ, mansakundaa dookuulaa la karoo la, i bee ɲanta wuli la le i ye tewo siti, puru i ye ɲaatonkayaa ke ɲiŋ kuraŋo la keloo la, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ maŋ tara wo jee kaŋ, a ye a fo a la kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka ɲiŋ yitandi a ko n je, ɲiŋ aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko president be jee, a ye kumandiroo ke, a ko Mr President, get up and assume your leadership. Wuli, i ye tewo siti i la ɲaatonkayaa, i ɲaatonkayaa nafaa mu meŋ ti, i ye a taamandi bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa ɲiŋ kuraŋo kele meŋ mu COVID-19 ti, ŋa a bayi n na bankoo kaŋ jaŋ, a fintita kibaaroolu to. A ko taking the back seat and expecting a miracle. Puru i tara siiriŋ, i tara siiriŋ, kooma siiraŋo taa, walla i tara siiriŋ, i buloolu be laariŋ ɲoo kaŋ, i ye ye a miira ko kuwolu be bo la santo le, walla kaaba kuwolu le be ke la, puru ŋa ɲiŋ kuuraŋo kele. A ko wo te ke noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko de, blame ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be ke saayiŋ teŋ, moo bee be a la blame walla moo bee be i buloo coodi la itelu la. Kaatu Gambiyanolu, saayiŋ teŋ moolu maŋ jaabirilaŋ soto walla moolu maŋ solution soto meŋ ye a loŋ ko a be bo la Gambiya ɲaatonkoo bulu, ka ɲiŋ kuuraŋo kele a fintita kibaarolu to. A ko everywhere we see, daa wo daa niŋ i taata jee saayiŋ teŋ, anxiety meŋ mu hataajoo ti, a ko moolu be wo le kono. A ko de kaatu Gambiyanolu ɲaa be meŋ na wo le mu ko hani a tara i la baadiŋolu ka saasaata, walla i siiɲoolu saasaata, i ka meŋ foloo miira wo le mu coronavirus ti. Anduŋ wo ye a tinna faŋ jikilatewo aniŋ siloo meŋ ye a loŋ ko a be dundiŋ moolu kono baake, baake, baake. A ko bari president, moolu maŋ tara jee kaŋ. A ko the president is nowhere to be seen. Moolu maŋ tara president jee kaŋ. Moolu maŋ tara vice president jee kaŋ. Moolu maŋ tara chairman meŋ mu COVID-19 task force, moolu maŋ tara jee kaŋ, kaatu wo be quarantine le. A ko who is in charge? Saayiŋ jumaa le be maraliŋ kuwolu la ɲiŋ kuuraŋo la keloo to? Gabriel, GFA ɲininkaaroo ke. A ko nte na kaŋ yitandi de. A ko de GAF, itelu be concern ta baake le, meŋ mu Gambia for All ti, patiyo ɲiŋ. A ko a ye i soola baake. Wo ye a tinna faŋ, members of the executive, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le marata mansakundaa la, president niŋ a la minister, vice president be wolu le kono, aniŋ moo kummaa koteŋ jamaa meŋ ye a loŋ ko i be Gambia mansakundaa kono. A ko de, wolu maŋ tara i la dookuwo ke kaŋ. A ko they are unable to discharge their duties. Saayiŋ teŋ, i la dookuwo walla i la dookuwo bundaa feeroo meŋ yitandi, walla i ɲanta meŋ ke la, i maŋ tara wo ke kaŋ. A ye a fo kibaarolu to. A ko no constitutional approved temporal agreement. A ko saayiŋ teŋ faŋ, luwaa, i maŋ luwaa landi meŋ ye a loŋ ko a be tara la laariŋ teŋ foloo, puru ɲiŋ hataajoo be meŋ kono, n si a pamaada noo. A ko wo fanaŋ i maŋ tara wo jee kaŋ. A ko the statement added, kumakaŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko de GAF le ye a safee, walla GFA le ye a safee. I ye a yitandi ko de statement o m be meŋ moyi kaŋ, walla m be meŋ je kaŋ, wo ka bo meŋ bulu wo le mu de, a ka bo government spokesperson ne bulu, meŋ mu meŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu mansakundaa tuwaa la. A ko it is the president and not the spokesperson. A ko president ŋa wo le tomboŋ, Gambiyanolu be i buloo coodi la wo le la niŋ a tara ali maŋ tanka la kuu keta, i te i buloo coodi la spokesperson na meŋ mu mansakundaa la diyaamulaa ti. Woto meŋ kummaayaata wo le mu president ti, a ye wuli a ye tewo siti, a ye tambi Gambia diŋolu ɲaato, mansakundaa la moolu, meŋ ye a loŋ ko minister le mu i ti, dookuwo kula karoo la, walla moo meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le londi puru ka ɲiŋ COVID-19 kele, i ye wolu le tambi ŋa ɲiŋ kuuraŋo kele, puru n si a bee bayi ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaameŋ. Gambia for All patiyo meŋ ye a loŋ ko Bakary Bunja Dabo ye kumakaŋo safee meŋ ye a loŋ ko Voice newspaper ye a safee. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, naata nuŋ ko ŋa Director of Press ŋa a soto line o to, Public Relation Office of the President, meŋ marata kibaaroo janjandoo la, aniŋ fanaŋ hadamayaa kuwo president la office to, Amie Bojang Sissoho, naata nuŋ ko ŋa a soto ŋa a dundi kibaaroo kono ka a ɲininkaa, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be fo kaŋ ne walanto moo jamaa le be president jalayi kaŋ ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara ka finti ka diyaamu jamaa ɲe. Bari president la kuwo a be ɲaadii le saayiŋ teŋ, niŋ ŋa DPPR soto ŋa a dundi kibaaroo kono. Hello, Auntie Amie Bojang Sissoho, i be live King FM Radio 94.7. Hello, Jere, ali ɲaadii? Alhamdulillah, m be jawoo. Alhamdulillah, Allah kala ɲaato. Amin. Ka kumaasi doroŋ, a ka munta His Excellency President Adama Barrow ɲiŋ waati kono bankoo kaŋ jaŋ, moo jamaa le bi jee, sakontuŋ political opponent. Wo mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be a jalayi kaŋ ne, ko a ye backseat, a ye wo le taa, wo le taa, kooma siiraŋ a ye wo le taa COVID-19 ɲiŋ na kuwo la. Muŋ ne ye a tinna president maŋ tara ka finti ka diyaamu banku diŋolu ye, m be ɲiŋ waatoo miŋ kono, waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko a be koleyaariŋ baake? A baraka baake, Jara, niŋ i la lamoyirilaalu bee, minnu be King FM lamoyi kaŋ. I la wo ɲininkaaroo ye n kontaani baake. Baawo, niŋ i ko president o, woto dookuu baa le be wo maarii bulu. Wo dookuwo, a maŋ ke waati kiliŋ dookuwo ti, a maŋ ke kuŋ kiliŋ miiroo ti. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, i ye saŋolu le soto, moolu le soto miŋ ye a loŋ ko, i ye dookuwo dii i la, i be wo sansaŋ kono puru ka wo dookuwo ke. Woto bankoo la nafaa, aniŋ a la yiriwaa, aniŋ a la ɲaatotaa, bankoo president be wo jiibee la le. Waati wo waati, wo le mu a la miiroo ti, wo le mu a la haminkuwo ti. Wo ye a tinna fo, niŋ tara ko a ye dookuulaalu soto miŋ ye a loŋ ko a ye i bula dookuwo la, a be wolu fanaŋ lamoyi la le, wo dookuwo be ke kaŋ ɲaadii le. Niŋ i ye a jiibee, jaatakendeyaa dookuu bundaa, surtout ɲiŋ COVID-19 la kuwo la. A ye miŋ ke foloo, wo lemu ka committee londi miŋ ye a loŋ ko a la cabinet member, wolu le bi jee, tambita ɲaato miŋ keta vice president o ti. Ɲiŋ kamma la ko, feŋ wo feŋ niŋ tara ko mansakundaa faktoolu taamandi ɲaa loŋ, a ɲanta ke la. Woto i si a je ko a ka naa naafaa, a ye ke a ɲaama, a ye ke siloo fanaŋ kaŋ. Kana koronto ko i be kuwo ke la, a ye a tara i maŋ a ke a ɲaama. So wo committee a ye a londi wo le daliloo kamma. A ye bundaalu bee la dookuwo dii i la miŋ ye a loŋ ko itolu le la londoo be wo bundaa to, ka a je ko i ɲanta miŋ ke la i ye a ke. So president o, a be wo dookuwo bundaa siloolu le nooma kaŋ, Ka a je ko a ye taama a ɲaama, moo wo moo ɲanta meŋ ke la jee, i ye a ke jee. Jaata kendeyaa dookuu bundaa loŋ baŋ, na bankoo naafuloo mara ɲaa keɲaa bundaa loŋ baŋ, tankandoo bundaa loŋ baŋ, meŋ keta security lokaloo la loŋ baŋ. Moo wo moo ye dookuwo le dii i la, wo dookuwo i ɲanta i ye a jiibee, i ye a ke a ɲaama. Niŋ koleyaa sotota jee, ali ye sii, ali ye a kasaa ɲoo kaŋ, peresidaŋo ɲanta yaamaroo meŋ dii la jee, a ye a dii jee. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Ɲiŋ ne be keeriŋ, anduŋ i ye meŋ fo, ŋa understand wo le ɲaama. Bari peresidaŋo la dookuwo meŋ ye a loŋ ko bankudiŋolu ye a karafa a ma, semboo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu semboolu warata baake, baake, baake. Like, niŋ i be state of public emergency declare la, wo mu exclusive power le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a dii peresidaŋo dammaa la. Moo jamaa jalayiroo ke faŋ, i ko wolu maŋ ɲaŋ na ke la mere statement ti walla press release ti meŋ ye a loŋ ko i ye kayitoo duŋ mansakundaa la diyaamulaa bulu doroŋ, i ka a ye ko taa a fo ti bankoo la télévision to walla bankoo la radio to puru bankudiŋolu ye a moyi. Doolu ko faŋ peresidaŋo ɲanta appear la physically puru a ye diyaamu. After all, president is the fatherly figure bankoo kaŋ, ate le mu bankoo buloo niŋ siŋo ti, ate le mu moolu faamaa ti. Niŋ a taata fintita, moolu be a je kaŋ waatoo bee la, moolu be hakiloo walla hakili janjaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ faŋ, a si ke noo wo be talaa la. Muŋ ne ye a tinna peresidaŋo, he cannot even come out to address the nation? Niŋ tara ko peresidaŋo ɲanta funti la ka diyaamu a la dimbaayaa le, a be a ke la le. Suwo kono, i ka suutiyoo soto le, i ka yaamarilaalu soto le, i ka hakilituulaalu soto le, i ka kantarilaalu soto le, a bee bi jee le. Peresidaŋo la semboo meŋ constitution ye a dii a la, wo maŋ ke sembe ti meŋ ye a loŋ ko luŋ wo luŋ, i be wo la le ye de, niŋ wo mu a dammaa le be dookuwo ke la. Bari a niŋ moolu le be dookuwo ke kaŋ, a be lamoyi la le, a be la yaamaroo jiibee la le, a be hakilituwo ke la jee le. Niŋ waatoo siita puru peresidaŋo funti puru ka diyaamu, a be funti la le. Inshallah. DPP, ŋa a kalamuta ko waati sotota peresidaŋo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a taata nuŋ quarantine na, wala ntuma self isolation na, a la vice presidaŋo, i ye a tara nuŋ ko mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a saasaata le, wo ye coronavirus ɲiŋ soto le. Wo waatoo ɲiŋ kono, who was in charge of the country? Jumaa le marata nuŋ bankoo la wo tembo? His Excellency President Adama Barrow, ate loŋ peresidaŋo ti, wo waatoo bii, aniŋ ɲiŋ temboo meŋ niŋ i be diyaamu la. Oppositionolu ye a fo le, ka tambi niŋ Doctor Ismaila Ceesay la, meŋ ye a loŋ ko ali faa le mu a ti Citizen Alliance. I ye a fo le ko ka tambi niŋ party leader la meŋ be United Democratic Party, i ye safeeroo ke peresidaŋo ye le puru ka a je ko a ye oppositionolu kumandi, puru i ye beŋ ka a je ko i be kacaa la coronavirus ɲiŋ na kuwo la ɲaameŋ. I ko bari i maŋ response soto, wala ntuma i maŋ jaabiri soto ka bo presidency bulu. Niŋ a tara nuŋ ko ɲiŋ leetaroo futata a la, muŋ ne ye a tinna peresidaŋo maŋ a jaabi? Nte maŋ wo leetaroo je, n maŋ a kalamuta, n maŋ a moyi moolu le la teŋ i be a fo la. Anduŋ a si ke leetaroo si futa a la, a si a tara nte maŋ a kalamuta, baawo dookuu bundaa ɲiŋ fanaŋ ye siloo le soto. Leetaroo ka taa nuŋ siloo miŋ na, leetaroo niŋ a naata, niŋ a taata wo siloo la, a si ke, a si taa nte te a kalamuta la. Niŋ tara wo leetaroo i maŋ a fii, i ka tara nte la, puru n na dookuu bundaa to ka a fo n ɲe ko ɲiŋ leetaroo ke teŋ. Baawo niŋ leetaroo naata, a bi taa Records Office le, niŋ a bota Records Office, wolu be a jiibee la, Secretary General, leetaroo miŋ bi taa peresidaŋo yaa, a bi taa ate le yaa, a be a jiibee la le, dookuwo ɲiŋ be, meŋ kumata jee, aniŋ meŋ be fo la jee, ate ye a jiibee, a be a ke la ɲaameŋ. So, a si ke noo nte te a je la nuŋ. Biriŋ Vice President Doctor Isatou Touray, a ye a confirm ko a ye coronavirus soto bankoo kaŋ ne. Moo jamaa fo faŋ, moo jamaa le be State House meŋ ye a loŋ ko i ye i la sampuloolu taa puru ka taa juubee fo i ye ɲiŋ kuraŋ kesoo soto le fo i maŋ a soto. Niŋ a tara i ye moo jamaa la feŋolu taa walla sampuloolu taa ka taa juubee, saayiŋ teŋ moo joli le corona soto State House, aniŋ niŋ a tara i ye a soto i la kuwolu be laariŋ ɲaadii le? Nte te wo loŋ na noo, minnu ye a loŋ ko i ye wolu le kibaaroo fo n ɲe, nte be wolu le loŋ na. Anduŋ i ye minnu na kibaaroo fo n ɲe, wo loŋ peresidaŋo ti, vice presidaŋo, aniŋ minista saboolu minnu ye a loŋ ko n ye toolu faliya nuŋ n na kibaaroo bindaa ɲiŋ to, ŋa wolu le taa loŋ. Aniŋ miŋ ka futa jee nuŋ, wo le keta Doctor Ahmed Sabata ti, meŋ keta jaata kendeyaa la minista ti. Wo koolaa n maŋ naa kibaari koteŋ soto moo koteŋ na kuwo to miŋ ye a loŋ ko n si wo bankee noo, meŋ be dendiŋ kibaaroo bundaa to. Aunty Ami, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Doctor Sabata ti, meŋ mu Minister of Health ti. Critics be a fo kaŋ ne ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ a makaamoo walantuma leadership role ɲiŋ, a maŋ wo soto puru ka m bondi noo ɲiŋ mantooroo m be miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Doctor Sabata, a la kuwo be mutariŋ President Barrow bulu ɲaadii le? Nte maŋ tara jaŋ puru ka a jiibee, jamaa la kuwo be mutariŋ President Barrow bulu, walla moo miŋ na kuwo maŋ tara mutariŋ a bulu. Ŋa a loŋ ko ate le responsible ta bankoo muumee la cabinet la kuwo la, Woto moo-wo-moo aniŋ i be dookuwo la, dookuu ɲimmaa le ɲanta tara ɲaa, ɲimmaa le ɲanta tara la i niŋ a maarii teema. N se miŋ fo noo doroŋ, wo le mu moo-wo-moo ye a la dookuwo ke. Niŋ mu banku dookuwo le ti, banku dookuwo moo kiliŋ buka a ke noo. Niŋ Docteur Samateh ye a la loodulaa taa, nte maŋ n na loodulaa taa, ite maŋ i la loodulaa taa, a be beŋ na ɲaadii le? A te beŋ na noo. Woto moo-wo-moo ye a loŋ ko banku diŋo le mu i ti, walla i be siiriŋ Gambia bankoo le kaŋ. Woto i ɲanta i ye i la loodulaa taa a ɲaama, i se a je, i bee se nafaa soto jee, bankoo se nafaa soto jee, dimbaayaa se nafaa soto jee, yiriwaa se taa noo bankoo kaŋ. Bari i ye a fo i la diyaamoo kono ko niŋ a tara waatoo siita puru peresidaŋo ye bankoo address walla a ye diyaamu banku diŋolu ye, a be wo ke la le. Bari luŋ wo luŋ ka moo keme kemoolu le moyi walla meŋ siyaata moo 100 ti, ka a fo ko coronavirus ye wolu le muta, anduŋ moolu be faa kaŋ luŋ wo luŋ. Muŋ waati le tambita saayiŋ na puru peresidaŋo finti ka diyaamu bankoo ye? Fo a lafita i batu la le fo corona ye Gambia bee muta? Nte te wo fo la noo, nduŋ ŋa a loŋ ko niŋ moo-wo-moo ye wo ŋaniya puru corona ye Gambia bee soto, i maŋ ŋaniya kendoo soto. I la ŋaniyoo ɲanta ke la ɲiŋ ne ti. Minnu ye a soto, Ala wo Mansa Talla ye sahaa dii i la, minnu maŋ a soto, Ala maa i kana a soto. Niŋ tara ko Ala moo ye a soto, Ala maa a bo la a kunna, wo le ɲanta ke la ŋaniyoo ti, wo le ɲanta ke la duwaa ti, wo le ɲanta ke la kumakaŋo ti, miŋ ye a loŋ ko ntolu bee be muŋ ne ke la. Miŋ se a tinna coronavirus, a te janjaŋ na, a be minnu la, a ye daŋ wo to, i ye kendeyaa soto jee. Wo le ɲanta ke la diyaamoo ti, wo le ɲanta ke la ŋaniyoo ti. Janniŋ m be i bula la line o to, a ka munta civil society organisation olu, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye leetaroo safee le ka taa peresidaŋo la ofisoo to, anduŋ i ye meŋ yitandi a la, wo le waati 72 i ye wo le dii a la puru a si finti naŋ, a ye diyaamu banku diŋolu ye. Niŋ a tara niŋ ko ɲiŋ leetaroo futata i la, a be mutariŋ ali bulu ɲaadii le? Baawo i ye wo le fo, leetaroo ɲiŋ, ŋa a loŋ ko nte maŋ miŋ soto jee by email, ŋa a samba le, ŋa a kii records office. Woto fo a futata peresidaŋo la, fo a maŋ futa a la, wo maŋ ke nte la dookuwo ti, anduŋ m maŋ a soto noo, n te wo kumoo fo la noo. N te miŋ fo noo, wo loŋ biriŋ nte ŋa a soto by email, ŋa a samba le, ŋa a kii records office, itolu le ɲanta i la dookuwo ke la jee, niŋ i ye a bo jee, i ye a ke la ɲaamiŋ, itolu le ye a loŋ. Finally, bayiri ite le marata kibaaroo la kuwo la State House aniŋ hadamayaa kuwo. Moolu be jee miŋ, saayiŋ teŋ moolu be banta le, i be i lamoyi kaŋ. I be muŋ ne fo la i ye janniŋ m be i bula la line o to, Auntie Ami? M be miŋ fo la i ye, wo loŋ Gambia diŋ wo Gambia diŋ, walla moo-wo-moo be i lamoyi kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. I ɲanta miŋ folondira la, wo loŋ nte hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko nte le be siiriŋ teŋ. Nte la dookuwo mu muŋ ne ti, n na loodulaa mu muŋ ne ti, ka a je ko n ŋa coronavirus tanka n faŋo la, n ŋa a tanka n na dimbaayaa la, n ŋa a tanka moo koteŋolu la minnu be n na jamaa kono, ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le ɲanta ke la i la hame foloo ti. A baraka. Okay, go ahead. Fulanjaŋo mu muŋ ne ti, ŋa a loŋ ko banku dookuwo, denna kuwo loŋ. Niŋ i ko, hani ite be ɲininkaaroo niŋ jaabiroo miŋ na teŋ, Jara, a be banku dookuwo le kono. Woto moo-wo-moo ye i la banku dookuwo ke a ɲaama, tenkuŋ kono, sabatoo kono, hakkili ɲiimaa kono, ŋaniya seneyaa kono, anduŋ i ye a je ko kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko puru bankoo ye taa ɲaato, i be a ke kaŋ wo le kamma, ɲaa kono, horomoo kono, wo le be kuwolu samba la ɲaato. M be seediŋ a la, Ala maa m maakoyi la wo to. Amin. A baraka baake, Auntie Ami. Thank you so much for joining the program. A baraka. A baraka baake, Auntie Ami Bojang Sissoho, miŋ ye a loŋ ko ate le Director of Press, the Public Relation Office of the President, ate le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Bari wo be ɲaama, a naata nuŋ ko ŋa Honorable Madi Ceesay, niŋ ŋa a soto line o to, meŋ mu Serekunda West la député ti, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ka munta kafoo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu mu ɲanti kafoolu le ti, meŋ mu civil society organisation olu ti. I be a fo kaŋ ne ko député buŋo ye extraordinary session, i ye wo kumandi a tariyaata ɲaameŋ bayiri bankoo ɲiŋ a ka munta a be kunuŋ kaŋ ne. Warantu mantooroo wo le ye a ɲaa tiliŋ bankoo ɲiŋ na. Kabiriŋ i ye a fo moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankaŋ saasaa ɲiŋ na meŋ mu coronavirus ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be sele kaŋ baake. Honorable Madi Ceesay be live, King FM Radio 94.7. Ali mbaara, ŋa ali kontoŋ, aniŋ ali la lamoyilaalu bee. Ŋa i joo, Honorable, a baraka i kafuta n fee programme to ɲaameŋ. Ka taa straight, a ka munta banku diŋolu moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ, ka tambi ɲiŋ civil society organisation la, ka taa bank ordinary citizens olu kaŋ. I bee be i buloo coodi kaŋ President Barrow la le, ko a ɲanta finti la le a ye bankoo address. Ite mu député wo le ti, fo ite ye a miira saayiŋ teŋ suuloo be jee le puru president ye finti a ye diyaamu banku diŋolu ye? Yaa, miŋ bankoo niŋ a duuta waati wo waati, bankoo ɲaatonkoo moo bee ɲaa ka tara tiliŋ wo le kaŋ. A ɲiiɲaata le ka a beteyaata fanaŋ waati wo waati, a ka ke bankoo ye courage le ti, koleyaa kuwo, koleyaa temboo la, hani kayiroo temboo la. Niŋ a duuta, niŋ bankoo ɲaatonkoo funtita a kumata, a ka beteyaa le. So, woto President Barrow la dewo, wo maŋ beteyaa bankoo sambaɲaa, surtout m be ɲiŋ COVID la temboo meŋ to saayiŋ teŋ. Ŋa a kalamuta le ko ate saayiŋ a maŋ negative, ate negative ta le, kuuraŋo ɲiŋ t'a la. I sobita a la nuŋ bari i ye a test, i ye a test fula kaŋ a yitandi ko feŋ te ate la saayiŋ. Woto president ɲanta funti la le kene baa to. A ye kuma banku moolu ye, a si banku moolu hakiloo tenkundi noo, a ye banku moolu sonoo courage la. Ŋa a je le banku doolu to a ka ke. Angleterre la banku prime minister kabiriŋ a ye a soto waatoo meŋ na, a ka video funtindi le, kabiriŋ moo maŋ soto noo waatoo meŋ na, a naata moo appoint meŋ ye a loŋ ko wo ka funti luŋ wo luŋ, ka diyaamu mansakundaa tooyaa la. Woto, Adama Barrow fanaŋ ɲiŋ mu waajiboo le ti a kaŋ, a ye funti, a be daameŋ, a ye kuma banku moolu ye, banku moolu ye a loŋ muŋ ne be keriŋ. Wo le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko meŋ si banku moolu sonoo hakkilima tenkuŋo la. Honorable, bari moolu ye buloo coori dipitee buŋo fanaŋ na. I ko ali mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko biriŋ president wulita walla biriŋ mansakundaa wulita ka state of emergency doolu dundi meŋ mu terema luwaalu ti, i ka ali kuntu a ɲaato la, ali buka soŋ. Wo ye a tinna faŋ, coronavirus janjanta bankoo kaŋ, i maŋ a miira atelu fanaŋ, you can be held responsible for this. Wo maŋ ke kuma ti meŋ ye a loŋ ko tooɲaa le mu a kumoo ti. Dipiteolu la simpaaɲaa nenta, wo maŋ corona samba daa wo daa. Ŋa ɲiŋ fo le, nduŋ misaali la ŋa a fo, nduŋ na personal mu wo le ti. State of public emergency ka a declare, wo dammaŋ buka COVID-19 contain noo. Declaration o niŋ action o le ka taa. Kunuŋ m be a fo kaŋ lamoyilaa doolu ye. A ka muta ko doroŋ ko diinoo kono, niŋ i ko ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad abduhu rasulullah, i dunta diinoo kono le. Wo ye i dundi diinoo kono le, bari wo maŋ ke baaroo ti. Baaroo mu saloolu le ti, aniŋ ka jakoolu bondi. Woto declaration o mu kumakaŋo le ti, baaroo le ɲanta COVID-19 contain la. Woto ŋa regulation olu taa ŋa i sabatindi. Meŋ be keriŋ saayiŋ, a ye n ɲaafaa le kaatu i be simpaaɲaa doolu taa kaŋ hani a ye a tara ko a maŋ 100%. Honorable Madi Ceesay, ite fee, what is the rationale? Walantu muŋ ne be kuwo ɲiŋ kooma fo president maŋ tara ka finti ka diyaamu banku? Tubaaboolu ka a fo meŋ incompetence. Niŋ i maŋ i la makaamoo daafaa, wo dammaŋ ne bi jee, because moo wo moo ye i la makaamoo daafaa, ite mu bankoo bee ɲaatonkoo ti. Ala ye ite le tambindi. Woto muŋ ne be ite silandi ka funti ka diyaamu banku moolu ye? Niŋ i maŋ wo ke noo, woto i maŋ competence le soto. Niŋ i ko incompetence, wo le mu i maŋ i la dookuwo faa noo. Fo National Assembly atelu ye ali la dookuwo faa le, because na bankoo be crisis le kono, ali fanaŋ maŋ dipitee buŋ kumandi meŋ mu emergency session ti pour ka bankoo la kuwo address. Saayiŋ niŋ i ye emergency session kumandi saayiŋ, ɲanta muŋ ne fo la? Aniŋ emergency session a ka kumandi ɲaadii le? Fo moolu ɲanta wo fanaŋ fahaamu la le. Dipitee buŋ branch of mansakundaa le ti. Niŋ i ye a moyi emergency sessions, president le ka a demand with a letter of urgence, aniŋ daliiloo le. Dipitee ye taa kuu kacaa meŋ ye a loŋ ko a be a la mansakundaa ɲaatinoo la. Dipitee buŋ maŋ ke mansakundaa ti. Moolu ɲanta wo to fahaamu la le. Dipiteolu maŋ ke mansakundaa ti. Dipitee buŋ maŋ ke executive ti. The executive, wo le mu president niŋ a la cabinet. Bankoo taamaɲaa be wolu le bulu a luŋ wo luŋ maa. Woto itelu le ɲanta demand ke la, niŋ i ye a je ko sooloo bi jee pour dipiteolu ye beŋ, i ye state of emergency session call, immediately with urgency of letter. A ka ke wo ɲaa le. Janniŋ m be bula la line o to, i ye a fo le ko president o a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, leetaroolu miŋ ye a loŋ ko, wolu le ka fiti, wala na kumakaŋolu to, meŋ ka a kara, wo le mu government na spokesperson ti, aniŋ moo jamaalu maŋ kontaan baake wo kuwo ɲiŋ na. Fo Sankare miŋ ye a loŋ ko, wo le ka leetaroo karaŋ, fo ite la loodulaa be jee ɲaadii le? A ɲanta ka karaŋ na le ka futindi ka diyaamu president o tooyaa la waatoo bee le, fo a maŋ ɲaa ke la? I ye a loŋ, mansakundaa la neŋo, meŋ mu spokesperson ti, a la makaamoo dandulaa le be a la. M be bankoo be crisis meŋ to, spokesperson maŋ ɲaŋ na diyaamu la banku moolu ye. Bankoo president le ɲanta diyaamu la, niŋ a maŋ diyaamu noo banku moolu ye, a ye the most senior cabinet minister taa, a ye a appoint. A ye diyaamu banku mansakundaa tooyaa la. So, daa wo daa i niŋ i la level loŋ, spokesperson la level be temboo meŋ to, nte wo to saayiŋ, wo mu a very junior government civil servant le ti. Bankoo be crisis situation le to. President Barrow ɲanta funti la le, a ye diyaamu. Niŋ a maŋ funti noo, a ye moo appoint meŋ ye funti, a ye diyaamu. Senior member of the cabinet. But not spokesperson. It's very junior civil servant. Finally, a ka munta civil society organization olu ka president o 72 hours, meŋ mu montoroo waati 72 ti, miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ leetaroo fintita tili, on the 8 ka naa naŋ waati 72, a ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta finti la le a ye diyaamu. In case if the president fail, niŋ a tara nuŋ ko president o maŋ finti hani saayiŋ ka diyaamu, ite be wolu yaamari la muŋ ne la? Bari itelu le ye daafaa, i ye a kumoo fo. Koto ŋa a juubee muŋ ne be jee la, because niŋ nte ko mansakundaa ɲanta fula 72 hours, niŋ a maŋ funti, woto n ɲanta kuu le yitandi lameŋo la meŋ ye a loŋ ko, niŋ a maŋ funti, n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. Civil society fanaŋ ye right soto bankoo kaŋ ne. Kaatu i bee mu banku diŋolu le ti, anduŋ niŋ i ye a juubee, itelu fanaŋ is another state of arm of government. Kaatu niŋ i ye strong civil society soto doroŋ, mansakundaa be taa noo ɲaato le, because sistemoo be control noo le. I la kumakaŋo ɲiŋ ŋa a soto semboo la, that president ɲanta funti within 72 hours a ye diyaamu. Bari saayiŋ m maŋ a loŋ i ye a laa muŋ kuwolu le kooma. Niŋ a tara nte maŋ a décision ko de a ɲanta funti 72 hours, niŋ a maŋ diyaamu, n si a fo n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. Bari ali ŋa siŋo i lamoyi. Finally, janniŋ n be i bula la, moo bee be a fo kaŋ president ɲanta finti la, a ye bankoo address, president ɲanta finti la. After all, president mu moo kiliŋ ne ti, i maŋ a miira the ultimate responsibility a ɲanta tara la banku diŋolu le bulu, puru ŋa n na bankoo tanka ɲiŋ masiiboo la? Wo le ye a kendi banku diŋolu be diyaamu kaŋ, wo le ye a kendi civil society mu kafu 17, wolu le diyaamuta. 17 organizations, wolu le diyaamuta. Wo mu kafu baa le ti de. Anduŋ ŋa a je ko a te daŋ na wo le dammaŋ na. Niŋ mansakundaa maŋ wuli i ɲanta meŋ ke la i ye a ke, ŋa a je ko a te daŋ na civil society niŋ 17 organization dammaŋ na. Woto m be crisis situation le kono, m be tembo to meŋ ye a loŋ ko masiiboo le handiŋ bankoo kuntoo, woto bankoo mansakundaa meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu le la responsibility be wo le la, i ɲanta wuli la i ye i la makaamoolu faa, i ye diyaamu, i ye actionolu ke. Wo le mu kuu ti meŋ si moolu tanka noo. Abaraka baake, Honorable Madi Ceesay. Thank you so much. Abaraka baake. Abaraka baake, Honorable Madi Ceesay, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Serekunda West la député ti, ate le be diyaamu kaŋ King FM Radio. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, a ko GAB urge National Assembly to scrap First Lady's office. Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper ko kumakaŋolu to meŋ ye a loŋ ko wolu le bota meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ coocoo la, meŋ warata baake ka a fo ko COVID-19 medical equipment, jooraŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye wo le naa fee naŋ puru ka COVID-19 kaa kele. I ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ye a jenkendi ministry bundaa meŋ marata jaati kendeyaa la, i ye a samba First Lady la office to. Gambia Action Party ko wolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ye kumandiroo ke National Assembly la puru i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i si biloo pass, ka a je ko First Lady meŋ mu president la nomoɲoo la musoo ti, waraŋ president la musoo ti, a la office ɲiŋ, a ɲanta ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka buruka le, i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ ne ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i lafita ka a bambandi baake ka a fo president la nomoɲoo ɲiŋ, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ official function soto, waraŋ a maŋ kaŋ soto ate ɲiŋ mansakundaa kono, anduŋ a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko president la musoo dammaa le mu a ti, itelu ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ hani bankoo la marali kitaaboo meŋ mu constitution ti, First Lady la dookuwo ɲiŋ a maŋ a suutee, meŋ ye a loŋ ko wo le mu president la nomoɲoo ɲiŋ ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kibaaroolu waraŋ kumakaŋolu to meŋ bota Gambia Action Party bulu, meŋ ye a siiɲee wo le mu Omar Biyai ti, meŋ mu i la deputy party leader ti, i ye a yitandi. I ko the party criticize the government. Party ɲiŋ ye mansakundaa jalayi baake puru i ye decision taa, waraŋ i ye loodulaa taa ka a je ko donated medical equipment, meŋ ye a loŋ ko wo le mu jaati kendeyaa la jooraŋolu ti, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le dii First Lady la office la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ Gambia Action Party i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ First Lady la office, a ɲanta ke la office le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta buruka la le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ party ɲiŋ i be ɲininkaaroo ke la mansakundaa bulu puru i ye kuwo ɲiŋ seneyandi baake, First Lady meŋ mu First Lady la office ɲiŋ ti, i ye muru loodulaa waraŋ muŋ taamandiri siloolu le be i bulu, puru ka a je ko relief package meŋ ye a loŋ ko wo le mu deemaaroolu ti puru ka taa COVID-19 kaŋ, itelu la loodulaa be jee ɲaadii de, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ under normal circumstance, niŋ a tara nuŋ ko kuwolu be a ɲaama, aniŋ ka tambi niŋ democracy la siloolu niŋ sartoolu la, aniŋ marali ɲaa kendoo, First Lady la office meŋ mu president nomoɲoo ti, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka allow waraŋ i maŋ ɲaŋ ka siloo dii a la puru a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye kaŋo soto mansakundaa la taamandiri siloolu kaŋ, i ye a yitandi. Bari i ko wo bee ɲaama faŋ a ka munta kuwo ɲiŋ a keta wo le ti doroŋ. More rooms have been given to this office. I ko a ka munta bundaa jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye a yele ɲiŋ office ɲiŋ ye ka tambi niŋ ate ɲiŋ presidency la, waraŋ president yaa la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ party ɲiŋ meŋ mu Gambia Action Party ti, i ko a mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ a fahaamu noo muŋ ne ye a tinna ate ɲiŋ First Lady ɲiŋ a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko hani bii a la office ɲiŋ be keeriŋ, niŋ a tara nuŋ ko i ye ministry bundaa soto meŋ marata musoolu la kuwo la, i ye a yitandi. Wo ɲaama Omar Biyai la kumakaŋolu to meŋ ye a loŋ ko m be wo le karaŋ kaŋ teŋ, a tententa ka a fo waatoo meŋ na ko we expect the mother of the nation. Ŋa meŋ jiki bankoo baamaa ɲiŋ na kuwo to, wo le mu a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko dunoo meŋ be a bulu wo kaaɲanta le, ko president la musoo dammaa le mu a ti, i ka meŋ kumandi housewife la, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na ko to do away with governance matters. A mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa la dookuwo waraŋ a la taamandiri siloolu, a maŋ kaŋ soto jee, itelu ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ, i ko i be kumandiroo ke la ministry bundaa la meŋ marata jaati kendeyaa la, puru i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le keta i la, i si i la kampaa daa yitandi a la, i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ ne ko party ɲiŋ meŋ mu Gambia Action Party ti, i ye kumandiroo ke President Adama Barrow la puru a si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko civil society meŋ mu ɲanti kafoolu ti aniŋ frontline workers olu, ɲininkaaroo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke a bulu, a si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a si i danku i la ɲininkaaroo la puru ka a je ko siniŋ saama mantooroo kana laa bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, we urge the president to respect the concern of the people. Ŋa president kumandi puru ka a je ko moolu la concern waraŋ i la suuloolu, wo ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo ye a suula baake, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a bankoo ɲiŋ ka a address waraŋ ka diyaamu i ye, a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Sakontuma faŋo ɲiŋ waatoo la, waatoo meŋ ye a loŋ ko kuwolu maŋ tara bulu kaŋ foloo, jaati kendeyaa la karoo la itelu ye a yitandi. Wo ɲaama Gambia Action Party ko at a time when the Gambians are dying. Ɲiŋ mu waati le ti, waatoo meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu be faa kaŋ ne, COVID-19 situation is worsening. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be saŋarariŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ne, and the president cannot remain silent. President te tara noo la deyiriŋ. A naata nuŋ ko na frontliners wolu, mennu ye a loŋ ko wolu le be dookuwo ke kaŋ, i mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ keeɲaa to, keeɲaa meŋ ye a loŋ ko a saŋarata le, anduŋ a maŋ ɲaŋ ke la fanaŋ, Gambia Action Party ye a fo. Gambia Action Party bii a ye meŋ mu deputy party leader ti, ka a fo waatoo meŋ na, a yitandi ko President Barrow la leadership ɲiŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a la ɲaatonkayaa be waati le kono, waatoo meŋ ye a loŋ ko a be koleyaariŋ. Anduŋ wo bee ɲaama faŋ a ye meŋ yitandi, President Barrow la keeɲaa a ye meŋ yitandi, wo le inability to lead the country. Wala a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a maŋ makaamoo soto, wala a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko bankoo ɲiŋ a te taa samba noo la m be ɲiŋ temboo meŋ to, a yitandi. A ko we sympathize with our gallant frontline workers. Moo soobewolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ na ɲaato, frontline puru ka keloo ke ɲiŋ dookuwo ɲiŋ na. A tara nuŋ ko i ye niyolu niŋ kuwo, i niyolu, i ye wo kere feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ mantooroo si laa noo a kaŋ na waatoo bee la. Wo bee ɲaama i ye ɲaa kaasi wala ntu i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be keloo ke kaŋ puru COVID-19 ɲiŋ ye kele. A mu kuu le ti meŋ ka keloo ke a kuwo ɲiŋ ne, ko a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Bari wo bee ɲaama fanaŋ i ko i ye a kuwo ɲiŋ i ye a bayi baake. A ka a fo ko faŋ ate ɲiŋ porous attitude of the Barrow administration. A keeɲaalu meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke keeɲaa kende ti meŋ bota Adama Barrow la mansakundaa bulu ka taa COVID-19 na keloo ɲiŋ kaŋ, i ko i ye wo fanaŋ bayi le, i ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ Gambia Action Party, i ko ɲiŋ party ɲiŋ, i keta moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ye mansakundaa ye kumandi. Puru ka a je ko protective gears meŋ ye a loŋ ko wo le ate ɲiŋ fantankaraŋ jooraŋolu ti, i si a dii frontline workers wolu la, i ye a yitandi. I ko our gallant frontline workers, ɲiŋ moo soobewolu, moo barakamaalu, mennu ye a loŋ ko wolu le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye i la waatoo bee taa puru ka a je ko hadamayaa ɲiŋ ka wo tankandi bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ bankoo ɲiŋ fanaŋ na kuwo ye suula fo ka a je ko ka i niyo laa jee. I ko a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waati koleŋ kono, a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, hani i be i la dookuwo ke kaŋ. Moo doolu be jee wolu ka saasaa ɲiŋ ka a soto jee le, doolu ka faa jee. Wo ɲaama i ɲanta ka a fantankaraŋ jooraŋolu, i ɲanta wo soto la le, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le GAP meŋ mu Gambia Action Party ti, i ye kumandiroo ke National Assembly, i ko i ye biloo pass ka First Lady la office ɲiŋ ka a buruka, a fintita Standard newspaper bala. Ka a buruka, a fintita Standard newspaper bala. M be Foroyaa newspaper fanaŋ juubee la, kibaari talaa keebaa AF Touray wo le ye a safee. I ko kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko a be bo kaŋ rumors walla n ko le ko, kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko a be bo kaŋ santoolu to, aniŋ dulaa koteŋolu to taariŋ bankoo kaŋ. I ko mansakundaa feeroolu le landi, puru ka taa niŋ naa ka a stop Gambia bankoo kaŋ jaŋ, puru moolu la bo santoo to ka naa Kombo. I ko i lafita a stop la le, i ko kumakaŋo be fo kaŋ, moolu be a fo kaŋ taariŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ko ɲiŋ kumakaŋo, a naata silandaa baa duŋ Gambianoolu hakkiloo kono. Sako moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be provinces meŋ mu santoo to de. Anduŋ kumakaŋo ɲiŋ fanaŋ, a tinna faŋ moo jamaa be jee meŋ ye a loŋ ko wolu taata santoo to puru ka taa holiday la walla ka taa i foɲondiŋ jee aniŋ haaji koteŋolu. Wolu bee la wo haajoolu kuntu le puru ka hataaji ka muru naŋ Kombo jaŋ, i ko janniŋ i be siloolu soto la, i ko ɲiŋ kumakaŋo ye wo fanaŋ ke le. Kumakaŋo ɲiŋ meŋ mu rumors ɲiŋ ti, i ko a naata confusion o walla jikilatee baa duŋ moolu bala, meŋ ye a loŋ ko wolu be sabatiriŋ Gambia santoo to le, aniŋ meŋ ye a loŋ ko wolu be sabatiriŋ jaŋ. Wo a tinna faŋ, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Basse tundoo la aniŋ dulaa koteŋo to Gambia bankoo kaŋ, i bee be muru kaŋ naŋ Kombo jaŋ, puru janniŋ i be siloo soto la, a fintita kibaaroolu to. I ko ɲiŋ rumor meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko wo be keriŋ moolu la taa niŋ naa aniŋ safaaroo la karoo la faŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu ka feŋolu bondi Kombo jaŋ ka i samba santoolu to puru ka taa i waafidi jee, muru moolu ye i faŋ nafaa la. Wo a tinna faŋ moo jamaa be jee i ye a stop puru ka taa, kaatuŋ i silata, kaatuŋ niŋ i ye i la feŋolu samba walla niŋ a tara i be taa kaŋ siloo kaŋ, i kanta ka i arrest jee ka a yitandi ko de, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita le. Puru ka ɲiŋ kuwolu aniŋ kuu koteŋolu seneyandi, Foroyaa la kibaari talaa meŋ ye a loŋ ko wo le te kumata la, walla wo le simfaata puru ka mansakundaa la diyaamu laa, Ebrima G. Sankareh, puru ka a contact ka a ɲininkaa fo ɲiŋ kumakaŋolu mennu be fo kaŋ santoo to aniŋ Gambia kaŋ, Gambia la tundoolu doolu la, fo a sabatita le fo a maŋ soto baŋ, kunuŋ teneŋo la, August karoo tili 10, 2020. Biriŋ a be kuwolu seneyandi la, Ebrima G. Sankareh, a ye ɲiŋ kumakaŋolu bayi le, a ko mansakundaa maŋ ɲiŋ, a ko ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko a be fo kaŋ teŋ, tooɲaa te bii, tooɲaa te sooma, anduŋ kuu le meŋ ye a loŋ ko mansakundaa maŋ feere landi puru ka Gambia soroŋ walla ka taa niŋ naa kuntu Gambianoolu dammaŋolu teema, puru ka bo santoo to ka naa jaŋ, walla ka bo jaŋ ka taa santoo to. A ko mansakundaa maŋ wo feeroo landi foloo, anduŋ ate maŋ bo a kalama, Ebrima G. Sankareh ye a fo. Sankareh konta ka a yitandi ko de, a ko mansakundaa feeroolu meŋ taa, wolu be jee le already, wo le mu ɲiŋ 21 days curfew meŋ be keriŋ, aniŋ state of public emergency meŋ ye a loŋ ko i ye wo le dundi teŋ. A ko anduŋ ɲinnu bee mu simfaa le ti meŋ ye a loŋ ko de, restriction walla moolu la taa niŋ naa, a ye a talaa baake bankoo kaŋ jaŋ, wo a tinna faŋ, COVID-19 meŋ mu coronavirus ti, i ye a miira ko de a be pamaada noo la le bankoo kaŋ saayiŋ teŋ. A ko bari, ate se meŋ seneyandi noo wo le mu ko de, ate mansakundaa a maŋ a kalamuta muŋ tuma le walla feere jumaa le landi, puru ka taa niŋ naa soroŋ bankoo kaŋ jaŋ, puru moolu la bo santoo to walla moolu la bo Kombo ka taa santoo to, puru ka a stop bankoo kaŋ jaŋ. A ko a maŋ a kalamuta bii, a maŋ a kalamuta sooma. Anduŋ rumor ɲiŋ, walla n ko le ko kumakaŋo meŋ be fo kaŋ saatewo kono, sako santoo to, meŋ ye a loŋ ko a ye jikilatee baa dundi moolu kaŋ jee, i be bori kaŋ ka naa Kombo jaŋ, puru siloo kana soroŋ. A ko tooɲaa te bii, tooɲaa te sooma, Ebrima G. Sankareh ye a fo. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, a ko Mai asks government to recover over 22 million from APRC oil. Omar Bah, wo le ye a safee Standard newspaper, i ko meŋ marata nuŋ bankoo la kono tankoo la, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye kumandiroo ke mansakundaa la aniŋ dipitee buŋo, a ko i ye faŋ ko, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ lookuŋ 2 walantuma, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye lookuŋ 2 dii i la, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kodoo meŋ bi taa kaaɲaŋ na miliyoŋ 22, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko bankoo la naafuloo la miŋ ye a loŋ ko i ye a dii APRC la mobilisation account le la. Daamiŋ ye a loŋ ko i ka APRC la kuwolu kensuɲoo kaŋ ne sanji 5 koomanto, puru kodoo ɲiŋ ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye kuu ke kuwo ɲiŋ to, walanta kodoo ɲiŋ i se a murundi naŋ i ye a yitandi. I ka a tenteŋ ne ka a fo waatoo meŋ na, a ko a naata nuŋ ko ɲiŋ kata kuwolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ka ŋa ɲiŋ kodoo meŋ fo ali ye teŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a murundi naŋ. M be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ m be taama la semboo la miŋ ye a loŋ ko wo le be m bulu, puru ka a je faŋ ko ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa taa kiiti buŋo to ka kaŋo ɲini i bulu, puru ka mansakundaa forcer aniŋ fanaŋ dipitee buŋo to, aniŋ ka a je faŋ ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ naafuloo miŋ ye a loŋ ko naamu joolaalu le taa mu, i se a murundi naŋ bankoo kaŋ. I ko Mai Ahmad Fatty ye a fo Standard newspaper ye kunuŋ. I ko 22 million miŋ ye a loŋ ko wo le miliyoŋ 22 ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ meŋ ye waaɲaariloo ke a la, wo le audit report ti, meŋ mu konti booroo ti ka bo naŋ Director of Internal Audit la, a la office ɲiŋ to, ka a fo ko president miŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, January karoo tili 1, 2014 saŋo, ka taa December karoo tili 31, 2016 saŋo. I ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo ye yitandiroo ke ɲiŋ naafuloo ɲiŋ na kuwo le la, i ye a yitandi. I ko Mai Ahmad Fatty meŋ mu Gambia Moral Congress ti, meŋ mu GMC la ɲaatonkoo ti, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko sanji 22, a ko Jammeh la maraloo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke bankoo ɲiŋ kaŋ, wo ye a yitandi le ko APRC mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be i munafaŋ kaŋ jamaa la naafuloo la, ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloolu niŋ saratoolu fota ɲoo kono le. Anduŋ miliyoŋ jamaalu bi jee, walanta miliyoŋ keme jamaalu bi jee, meŋ ye a loŋ ko wo le dunta APRC la kuwo kunto, a tara a niŋ siloolu fota ɲoo kono le, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ APRC owe Gambians taxpayers millions of dollars. Wo ɲaama faŋ APRC mu parti le ti miŋ ye a loŋ ko Gambianoolu la juloo wo le be i la, miliyoŋ jamaalu bi jee, anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka a bee bondi daameŋ, wo le state coffers ti meŋ mu bankoo la naafuloo ti, i ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ meŋ ye a loŋ ko wo le nana ka President Adama Barrow yaamari, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ko APRC mu parti le ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu ɲanta i apologize walantuma i ye i boloo seyi. Anduŋ fanaŋ ate ɲiŋ ko naafuloo miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ kodoolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le taa, a tara, walantuma i ye a dii i la, a tara a niŋ siloolu fota ɲoo kono, ka a refund walantuma ka a murundi banku diŋolu la, i ye a yitandi. A tenteŋ ne ka a fo waatoo meŋ na ko the government owe nothing. Mansakundaa maŋ APRC, APRC la juloo maŋ tara mansakundaa la, niŋ i naata naafuloo la karoo la, sakontuma feŋolu la karoo la, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, we will demand the Gambia government. M be ɲininkaaroo ke la walanta m be a fo la mansakundaa ye ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kata kuwolu ke ka a je ko ɲiŋ naafuloo miŋ ye a loŋ ko wo le miliyoŋ 22 ti, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le samba APRC la mobilisation account ɲiŋ to, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a taa jee walanta i ye a muruŋ kaŋ naŋ, bayiri a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko naamu joolaalu la kodoo le mu, a yitandi. A ko if the government fail to do this, niŋ mansakundaa failta ka ɲiŋ ke, GMC be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be ate ɲiŋ kayiti taamandiri siloolu, walanta ɲiŋ kayitoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ m buloo laata wo le kaŋ, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ naafuloo la, a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be kata kuwolu ke la a kuwo ɲiŋ to, itelu ye a fo. Mai Ahmad Fatty ye a tenteŋ ne ka a fo waatoo meŋ na, a ko he is in possession of an audit report. A ko audit report walanta konti boo kayitoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko wo be a bulu, meŋ ye a sabatindi ka a fo ko ate ɲiŋ motoolu aniŋ naafuloolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye i suuɲaa nuŋ jamaa la dookuu buŋ, walanta jamaa la naafuloolu to, meŋ mu public fund ti, ka taa dundi APRC la kuwo kunto, i ye a yitandi. A ko there is evidence of a letter authorizing the Accountant General, a ko leetaroo bi jee miŋ ye a loŋ ko mu seedeyandiroolu ti ka kaŋo bondi naŋ kuntoolu bulu ka taa Accountant General account ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko wo le be Guaranty Trust Bank, ate ye a yitandi. Mai Ahmad Fatty ye a tenteŋ ne ka a fo waatoo meŋ na, a ko APRC vehicles walanta motoolu keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka fuel le walanta i ka essence walanta gasoil ke i kono le, a tara nuŋ ko i buka butut joo, anduŋ wo bee mu naamu joolaalu la mantooroolu ti, ate ye a fo. A ko Yaya Jammeh la State House waatoo ɲiŋ na, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko naafuloo ɲiŋ ka a kasaara 291,966,400 dalasi 5. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ kodi kasaaroo kono, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ fuel, i ka feŋolu saŋ wolu to, aniŋ fanaŋ fueloo ka bo 2014 ka taa 2016, meŋ mu sanji 2 wuccoo ti, ate ye a yitandi. A ko APRC fuel its campaign vehicles. APRC ka i la campaign motoolu ɲiŋ, i ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka essence ke a kono le, ate ɲiŋ taama naamu joolaalu la mantooroo kono, a yitandi. A ko I am talking about only 2 years. Sanji 2 dammaa nte be wo le fo kaŋ, sanji 22 Yaya Jammeh la maraloo ɲiŋ kono, a ye a yitandi. A ko the same period, ɲiŋ waati kiliŋo le, Yaya Jammeh ate ɲiŋ naafulu kasaaroo kono, a ka meŋ kumandi misuse la, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko meŋ bi taa kaaɲaŋ na 268,801,876. A keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye wolu dundi motoo la kuwo kunto, a ye a yitandi. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a seedeyandiroolu ke le, a luwanta yaa kono, i ka motoolu saŋ ka a dii APRC party la, aniŋ moo doolu mennu ka APRC la kuwo taama bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. Wo bee ɲaama Mai Ahmad Fatty ye a tentente ka a fo waatoo meŋ na, a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ tarakitoolu keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye i saŋ luwanta yaa kono, a ka meŋ kumandi illegally la, a for political purpose, politikoo la daliiloo kamma, bankoo bee kaŋ, a ye a yitandi. A ko wo bee ɲaama, I am talking again. M be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a ko koteke fanaŋ m be diyaamu la ka a fo i ko ɲiŋ sanji 2 wuccoo kono, meŋ mu ka bo sanji 2022 kono. Ɲiŋ konoolu bee kasaarata wo waatoo la a yitandi. A ko wo bee ɲaama ɲiŋ waati kiliŋo la, Jammeh naafulu kasaaroo kono, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko 200,600,000, meŋ bi taa 206,395.87. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo dundi juural kuwolu kunto aniŋ APRC la rally bank, different times, walanto bankoo kono wo sanji fuloo ɲiŋ kono a yitandi. A ko evidence shows that, seedeyandiri feŋolu ye a yitandi le ko APRC, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ naata nuŋ ko i te i faŋ taamandi noo la, naata nuŋ ko jamaa la naafuloo buka dundi la kuwolu kunto a yitandi. A ko these are matters of public record. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a mu jamaa la kuwolu ti, miŋ ye a loŋ ko a be jamaa la maabori dulaa to puru ka kontibooroo ke ate ɲiŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le keta, ate Mai Fatty ye a yitandi. Mai Ahmad Fatty ye a tentandi ka a fo waatoo meŋ na, a ko APRC for the past 3 years, ɲiŋ sanji saba tambilaalu, i ko mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be tuta balandiŋ doroŋ, ka a fo i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ demandsoolu, walanto ɲininkaaroolu miŋ ye a loŋ ko i be wolu le ke kaŋ ka a fo i la accountolu, aniŋ i la kodoolu niŋ motoolu niŋ kuu koteŋolu, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu mansakundaa ye i buloo laa wolu le kaŋ, i ye a murundi i ma, i ye a yitandi. I ko in reality, a ko niŋ i naata a jiibee, APRC owe nothing to this country. Walanto APRC maŋ feŋ soto ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ feŋ fanaŋ maŋ ɲaŋ ka dii i la hani butuutoo, a ka meŋ kumandi dime la, a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na ko it is only a political party in the history of this country. APRC dammaa le mu political party ti bankoo la taarikoo kono, miŋ ye a loŋ ko i la party ɲiŋ i ye a londi meŋ kamma, wo le ka jamaa la naafuloo ɲiŋ ka a kasaara, walanto i la baluwo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a keta jamaa la naafulu kasaaroo ɲiŋ, walanto jamaa la mantooroo wo le be a kuwo ɲiŋ kooma, a ye a yitandi. A ko wo bee ɲaama faŋ, everything they got belong to the taxpayers. Feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko APRC ye wo le soto, niŋ a mu joolaalu le taa mu, ate ye a yitandi. A ko from vehicles to campaign fund, ka bo motoolu to ka taa kampaaɲoo la naafuloo meŋ ka duu bee kunto, walanto i ka feŋolu meŋ bee luwaasi, niŋ a mu joolaalu le taa mu, Mai Ahmad Fatty ye a yitandi. Fatty tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko just before 2011 election, janniŋ 2011 karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta bankoo ɲiŋ kaŋ, APRC keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko moto kuta jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ pick-upolu ti, doolu ka a kumandi Land Rover la. I keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu naa fee naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ne, puru ka a janjandi i la moolu teema bankoo ɲiŋ bee kaŋ, puru politikoo kamma, a yitandi. A ko wo bee ɲaama faŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta kuwo ɲiŋ hani receipt maŋ soto a la, ate ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na ko this is because it was paid out of state coffers. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye meŋ yitandi, wo le naafuloolu ɲiŋ, walanto ɲiŋ motoolu miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le fo ali ye teŋ, i ye wolu joo kodoo meŋ to, walanto i ye wolu saŋ kodoo meŋ to, i ye a bondi a mu joolaalu la kodoo le kono, a yitandi. A ko wo bee ɲaama faŋ 2016, a ka munta ɲaa kiliŋo ɲaama le, Mai Fatty ye a fo. A ko wo bee ɲininkaa, a ye bee feŋ ne ke miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ seedeyandiroolu, walanto seedeyandiri kiliŋo la, a ye wolu le yitandi, a ye a fo. A tententa ka a fo waatoo meŋ na ko let me state that, m be a fo la faŋ ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko I have great respect for APRC interim leader. Buuɲaa baa ŋa wo le soto APRC la kuntiyo ye, meŋ mu Fabakary Tombong Jatta ti. I do not hold him or his executive personally liable. Nte maŋ Fabakary Tombong Jatta, m maŋ a fo ko ate le be ɲiŋ kodoolu ɲiŋ na kuwo ɲiŋ kooma, walanto aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be taamandiroo ke kaŋ APRC la, ka a fo wolu le ɲiŋ kodoolu ɲiŋ suuɲaa. Nte be fatampansoo ke kaŋ ne Fabakary Tombong Jatta aniŋ APRC teema de. Bayiri APRC mu institution walanto kafoo le mu a ti, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ nte Fabakary Tombong Jatta ŋa a loŋ ko bankudiŋ kendoo le. A moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko honest politician. Politician le miŋ ye a loŋ ko a tilinta baake. Aniŋ fanaŋ aniŋ Honorable Amul Nyassi, wolu bee mu moo soobewolu le ti APRC kono, ate ye a fo. A ko wo bee ɲaama faŋ the party they belong to, party miŋ ye a loŋ ko i be wo le to meŋ mu APRC ti, wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le geltita, walanto wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le toonoota. Niŋ i naata naŋ ka jamaa la naafuloo ɲiŋ kasaara, aniŋ fanaŋ tajireyaa, ka meŋ kumandi ate ɲiŋ criminal against humanity la, tajireyaa ka a tiliŋ hadamadiŋolu la, aniŋ fanaŋ naafulu suuɲaa meŋ mu stealing of millions of public funds. Jamaa la naafuloo, anduŋ a ko wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ i ɲanta joo la le, a yitandi. Wo bee ɲaama Fatty ye a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ate criminal record of APRC government, ka naa APRC la mansakundaa la criminal government na, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko massive looting of state funds, walanto state coffers. Ka jamaa la naafuloo ka a suuɲaa, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a faramansanta jee. A ko the government consider to, mansakundaa ɲiŋ a mu ɲanta ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye jiibeeroo ke APRC la kuwo la, ka a je ko ka i arrêter, ka meŋ kumandi suspension na foloo, bankoo la nafaa kaŋ, aniŋ fanaŋ ka kuwolu fanaŋ tenkundi, aniŋ ka a sumayandi fanaŋ, ate ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ, a ko a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kuwolu keɲaa ɲiŋ be ɲaameŋ, a ko APRC mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, a ka munta itelu ɲanta suspend na le, i ye a yitandi. Bari Standard newspaper ko APRC la moolu ye a kata la puru ka diyaamu i ye, bari m maŋ i soto noo line to, a ka munta we intend to talk to Dudu Jah, bari waatoo ɲiŋ meŋ tuta jee a maŋ siyaa baake. Waatoo ɲiŋ meŋ tuta a maŋ siyaa baake, ko i ye a fo ɲaameŋ ɲiŋ somandaa ŋa deputy spokesperson meŋ ye a loŋ ko wo le be APRC, puru naa a ye diyaamu line to, bari a maŋ ke noo, bari ŋa a loŋ sooma m be APRC la reactiono ɲininkaa la le, ite Mai Ahmad Fatty la ɲiŋ kumakaŋolu je ɲaadii, tumoo meŋ na a buloo tiliŋ APRC la baake, baake, baake. A ko meŋ be taa fo miliyoŋ 22, meŋ ye a loŋ ko bankoo le taa mu i ti. A ko mansakundaa si kata ka wo bee ke, i ye a taa APRC bulu. M be continuer la kibaaroo la wo la, opposition, Alhaji Saidy Jah, meŋ ye a loŋ ko ate mu businessmanoo le ti Gambia bankoo kaŋ jaŋ, a ko bari a la businessoo a maŋ a bulandi walla a maŋ daŋ wo dammaa la, a ye a daa bula senoo fanaŋ to le, aniŋ animal rearing, wo le ka daafeŋolu meleyandi bankoo kaŋ jaŋ. A ko wo ye a tinna faŋ, niŋ a ye break soto walla niŋ a tara foɲondiŋo be a bulu anduŋ weekendolu, a Ate ka meŋ ke faŋ ka taa a la kunkoolu to tumoo meŋ na a ye tiiyaa feebaa bondi Manduwaari saatewo kono. Ɲiŋ weekendo meŋ tambita King FM bi jee, n niŋ a ye kacaa soto. Ŋa a ɲininkaa muŋ ne mu daliiloo ti walla muŋ ne ye a tinna hamoo dunta ate la puru ka taa senoo ke bankoo kaŋ jaŋ tumoo meŋ na ate be businessoo la, a be a la baluwo soto kaŋ jee, bari a maŋ senoo fanaŋ tu noo jee. N si lamoyi Seedy Jallah, n niŋ a ye kacaa meŋ soto, biriŋ King FM diyaamu taa ye. Mister Jah, fele ŋa i tara i la tiya kunkoo to, ɲiŋ mu tiya kunku baa le ti. Moolu ye a loŋ meŋ na wo loŋ businessoo ti, niŋ moolu taata Kairaba Avenue, i ka i tara i be i la waafiri dulaa. Moo jamaa si jaahali le, niŋ i ye a je ko Mister Jah mu seneyaa le fanaŋ ti. A fele ŋa i tara i faŋo be bindiŋo la niŋ i la moolu. Muŋ ne ye ɲiŋ hamoo ɲaa wo ɲaa bari i maŋ senoo fanaŋ tu noo jee? Saaɲaŋ, baraka baake i la wo ɲininkaaroo la. Saaɲaŋ, duniyaa mu katoo le ti. Ala maŋ moolu dadaa feŋ kamma puru ka i naati ɲiŋ jarabi. Wo jaraboolu, kuu jamaa le be wo kono, baluu ɲinoo fanaŋ mu jaraboo le ti. Tooɲaa, tooɲaa, alhamdulillahi, joŋo si Ala tentu, tooɲaa, tooɲaa, niŋ baluu ɲinoo dammaa le, n se baluu noo wo la le. Ko, n nene ye a fo i ye ko man ko n ka saaji ko maliyandoo fanaŋ ke le. Yoo, so n be wo saaji maliyandoo meŋ kono, n ye a je ko n ka tiya ɲaamoo saŋ ne. Bari n ka tiya ɲaamoo saŋ meŋ na, niŋ n naata wo kodoo jiibee, tooɲaa, tooɲaa, wo ka n kosikoti jamaa la. So n naata sii, n ko n ye programoo dadaa. N ka tiya ɲaamoo meŋ saŋ, niŋ n faŋo ye tiyoo fii duŋ, n se tiya diŋo soto, n se tiya ɲaamoo soto. N te daŋ na wo fanaŋ na, n be beeyaŋolu meŋ niŋ kunoolu meŋ be a domo la, wo bee mu baraajoo le ti. Bawo duniyaa ate maŋ daŋ ka a fo ko naafulu sotoo dammaa. Bawo i ka naafuloo ɲiniŋ, duniyaa Ala ka a ye n dadaa puru ɲiŋ kamma, Ala batoo dammaa ye n dadaa wo le kamma. So baluu ɲinoo be wo kono. So wo baluu ɲinoo kono, i se baluu ɲiniŋ jee, i ye baraajoo soto. So senoo, n ye a je ko ate kummaayaata baake le. A maŋ daŋ ite ka kodoo meŋ soto jee, walla i ka yiridiŋolu meŋ soto. Bari hani kunoolu niŋ tumboolu meŋ ka baluu jee, saaɲaŋ wo bee mu ite Maarii ye baraajoo le ti. Wo le ye a tinna n siita n ye wo miira n ko, woto, maadaama n maŋ fo tiya ɲaamoo soŋo la, bari n faŋo ye tiyoo dookuu. Niŋ n ye tiyoo dookuu, n se tiyoo diŋo soto, n se tiya ɲaamoo soto, tumboolu ye baluu a la, n be jakoo meŋ bondi, n be moolu meŋ so la, moolu tambitoolu be meŋ wutu la. Taaɲaa wo bee mu ɲaato taa, wo bee mu banku dookuwo le ti. Ɲiŋ ne ye n wakiilindi n ko n batu n faŋo ye naa n ye senoo ke. Ŋa senoo ke, wo keta kuu kende ti meŋ ye a loŋ ko a si bankoo samba noo ɲaato. Ite a miira, niŋ ɲiŋ siifaa siyaata, a se muŋ ne faliŋ noo bankoo la yiriwaa to? Saaɲaŋ, alhamdulillahi, i la wo ɲininkaaroo kummaayaata baake. Saaɲaŋ, a balafaa warata baake. Niŋ i ye jaŋ jiibee, ɲiŋ Verrazzano bee, a bee felenta, a bee be emptyriŋ. Ɲaamoo jiibee faliŋ, i ka a je ko ɲiŋ bankoo a ye jambandoo soto le. Bari niŋ i dunta saatoo kono, i si fondinkee tara jee i be complain na, i ko tooɲaa, i ko i maŋ dookuwo le soto saaɲaŋ. I maŋ dookuwo soto, mansakundaa maŋ dookuwo le, n ko mansakundaa ɲanta dookuwo dii la moo la, moo te moo soosoo la wo la. Bari niŋ mansakundaa maŋ dookuwo dii noo la, i faŋo ye a kata i ye dookuwo dii i faŋ na saaɲaŋ. Ko man don nana niŋ i ye n ɲininkaa wo la, n ko n nene buka soŋ a la, n duŋ nene te soŋ na ka a fo ko moo ka sii fondinke a jaatoo be kendeyaa la ka a fo a maŋ dookuwo soto saaɲaŋ, wo te ke noo la tooɲaa ti. Bankoo be feeneeriŋ ne. Ɲiŋ i ye feŋ feŋ fii a si faliŋ. Samaa ye naa saaɲaŋ a ye boyi fo samaa ye baŋ. I jaatoo be kendeyaariŋ, i be baluuriŋ, i maŋ tara mutariŋ kuu la meŋ be a tinna i te feŋ dookuu noo la. Saaɲaŋ samaa ye naa fo a ye kuntu, ite maŋ feŋ ke bankoo kono. Tooɲaa tooɲaa mu kasoo le ti. Woto tooɲaa tooɲaa fondinkeelu be daa na Ala kamma. I ye wakiili hani meŋ be dookuwo la, nte be dookuwo la. I'm a manager in my own level. Bari wo maŋ a tinna ko, n ko n na timeolu meŋ ka fira, today is a weekend, today is Sunday. So Sundays le n ka naa jaŋ, a maŋ n na dookuwo tardendi feŋ na, and I will still, by the grace of Allah, n ɲanta meŋ soto la jaŋ, hani saayiŋ n be wo soto noo la, added to what I am having at my restaurant. So, sakaatuma ite maarii meŋ maŋ tara feŋ na. These are vast land. You don't pay anything. I don't pay anything to plow this land. Ka a fo ko, I only, moolu ye n fo a la doroŋ. So, n maŋ a joo hani feŋ na. I only use some little resources doroŋ ka tiyoo saŋ naŋ ka naa ka a fii n faŋo ye jimi ka a binde niŋ n na baadiŋolu. So it doesn't cost me anything. So woto n ko, moolu n be daa na Ala kamma, fondinkeelu niŋ fondinkeelu tanoo. Sene bankoo fele feeneeriŋ, ali ŋa wuli ŋa dookuwo ke. Sene bankoo fele feeneeriŋ, ali ŋa wuli ŋa dookuwo ke. Alhaji Saidy Jah, tumoo meŋ na King FM ye a tara a la tiya kunkoo to, Manduwaari saatewo kono. Ka ali jayi, ka ali tentu, ka a fo ali ye ali abaraka baake, ali ka waatoo benta King FM radio lamoyi, 94.7, fo saama talaŋ 11, ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroolu, inshallah. Ka ali jayi, ka ali tentu, ka ali abaraka baake, meŋ be nuŋ kibaaroo dii kaŋ ali la doroŋ, wo le Ibrahima Jarra Lamin Saɲaŋ ti. Mor Lamin Sen, wo le ka naa kibaaroo dii ali la niŋ suruwaa kaŋo.